Good morning, guys. Welcome back to the YouTube channel, my cameras. I wanted to about the audio need to hear Samuel Rara. Good morning, guys. Good morning, Nospanch. How are you? Comrade, nkani libano. I wouldn't nkani kuzana ndi Commission of Inquiry. Kumanso nkani kuzana ndi ndege. Kugwa kwa ndege ya Vice President Malemus Dr. South Chilima Kumasonda ntwena kwana 8. Pamozi osewa mkwana ntokwana 9. Arinkhani jesina mveke bwino kwambiri. Even a president, former president Dr. Lazarus Chakwera, even also sana investe bwino kuti change diga nchana. Pamene bajaba kuti nkhani jofunika Minister of Defense akuti amangidwe. Anthu angaba kuti amangidwe kuti nkhani ifufuzidwe bwino. Ati sathamanga kwambiri. Ati tisanapite kwina akuti iyi nkhani ifufuzidwe. Makamaka bajaba kuti makamaka bajaba. Ndegeyo idakafika kwa mzuzu ndada ibweza chifukwa choti nyengo sidali bwino pamene bacha ndi kukabwera report kuti ndege sinakafika kwa mzuzu ndi ndani amene ankalemba speech ya president kwauza president kuti a president mwauze a Malawi kunena kuti ndege idakafika kwa mzuzu kenako kumzuzu kuja adaibweza amene yuyu nanga president atazozoti anamizidwa bwanji sana mfai sana mjose nchito bwanji sana mfuse mafuso mafuso alipo ambiri amene alibe maansala amalawi ndamene akuafuna ndi Samuel Rara walusa kwambiri akuti yayi pacha kudziwa kuti Samuel Rara anamba kusapota SKC kwambiri amene iye asanamwalire ndi akuluakulu nkhanizi sindilongosola kwambiri koma musiye muno wake chifukwa muno wake alongosola zambiri kuposa amene ngalongosola eneyo. Guys, thank you so much. Comrades, good morning and how are you? Muli bwanji komanso naso masuka bwanji. Comrades, Malawians, pali nkhani yofunikira kwambiri yomwe tikuyembekeza ambiri. Nkhani yachisoni komanso yofunikira kwambiri ya yomwe ili pakati pa ife Malawi dimene boma la DPP lili nkati. Sinimene yakuyankhulapo ndimafuna ziyankhula mwina apo ndi apo. Koma ndati ndibwere tikumbusana Malawi. Chiwapena paka Malawi timangofuna kupita chisogolo kumayiwala zinthu zina zofunikira kwambiri zomwe zingatitenge ife kupita chisogolo. Timathamangira zinthu za kusogolo kuyiwala zomwe zikhoza kutithandiza kuti tipite bwino chisogolo. For instance, panopa chimene chilipo nchokuti pali nkhani yomwe Amalawi ambiri tifuna tiziwe kapena mufuna muziwe chinachitika ndi chani kuti ndege yomwe inanyamula vice president ija igwe ndikupha vice president yemwe ali malemu Dr. Saros Klaus Chilima ndikuphanso the former first lady Shanini Muluzi ndi anthu ena onse ofunikira pamodzi analipo anthu 9 mundege muja. Commission of Inquiry MCP inapangidwa koma mpaka leroli report kulibe. Palibe amene anakhutira MCP Commission of Inquiry report President Chakwera ananena kuti zonsezo zili manja mwa Mulungu. Yonse analephera kupeza chenicheni ngati msogolo wa ziko ngati chipani chomwe chili mboma chinalephera kupeza chenicheni chomwe chinagwesa ndege ya vice president Nthungwa ku Nkatabe district. So comrades Malawians, Amalawi pena pake timakhala ngati anthu okonda kupanga drama. We are too dramatic when we do things. We are entertainers of ourselves and we are a shame to the whole world. Ziko lonse lapansi nthawi zamatiseka ku Malawi zimene timapanga. Nkhani yakugwa kwa ndege iyi. Si nkhani yoti tizige ukamba daily ndege inagwa bwanji. Panopa chikufunika panopa boma la DPP chimene ingapange. Yimange ene yake ndegeyo ndi minister responsible. Minister of Defense amangidwe. Kaamangidwa lero, kaamangidwa mawa amangidwe. Minister of Information amangidwenso. Before zonsezo. Zama Commission of Inquiry zizi sizingati thandizi. Commission of Inquiry si court yoti ngakaulize nkhani yokufa kwa munthu. Commission of Inquiry chimaukhala chini chongoti basa ngoyika anthu osiyana ena opanda nzeru, ena anzeru, komanso ena achisawawa. What now boma lingapange la DPP? Tisatalikise nkhani ya tufuna chitukuko. Koma chitukuko tichende bwino muziko. Tifufuze nkhani imene yakufa kwa vice president.
amangidwe yemwe anali Minister of Defense aina kumangidwa. Former Minister of Defense amangidwe. 1. Number 2, Minister of Information amangidwe. Aboma la MCP. Amene wao akamangidwa atiuze mene zinaendera. Chifukwa mkati muona Malawi kumaliro Ralph Kasambala kumene chinayambisa maliro awawo utachitika Cyrus Chilima. Kunali kumaliro Ralph Kasambala. Kunkatabe ndikumene kumapita SKC. Mukati muone behavior khalidwe lomwe limachitika pakati pa maminister amene ali mboma la MCP nthawi imeneyi azikhale ng'oma ndi gulu lawo. Aliyense anali pa phone. Inu mnamo muona kuti pamaliro olo mukati muone Donald Trump olo mukati muone azisogolera ena amaiko ena akakhala pamaliro, you never see msogolero wa ziko kapena minister kukhala ndi phone m'manja kumapanga communicate ali pamaliro. Muna mwazo zimenezo za Malawi. Olo Obama, Barack Obama yemwe kwawo halfway wa ku Kenya wa ku Africa, mu Africa mzatu. Muna muona Barack Obama akuyankhula kwa anthu pa campaign phone ili mthumba kapena ali pa phone. Ndi kumalawi kokha kumwe kumakhazi za chilendo zomwe tikukayikira kuti maliro a Cyrus Chilima anali planned. Minister aliyense siku mene la maliro kwa Ralph Kasambala anali pa phone. Amakamba ndinda muntu the whole full cabinet minister ali pa maliro ali pa WhatsApp pa phone. Muna mwazo zimezo za Malawi. Ndere loli mumati atifuna commission of inquiry amangidwe. Minister of Defense ayena kumangidwa liroli. Osati somawa ngati mawa samangidwa basi ngani ya inquiry tiwale. Minister of Information amangidwe. Shande amena manena zaboza. A president ni general ame general akala chiwiri. Chifukwa amene wawa Minister of Information amatumidwa chocha tuza ntundu wa Malawi ama mtuma ni ndani. Ndio chaulule zimene zisipofuna commission of inquiry amangidwe Minister of Information for misleading the nation. Minister of Defense amangidweso. So amene yoyo ndamene ndege inali department yake. Ndege hii inali under Minister of Defense. Amangidwe. Akalongo sala bwino. Tiona amene tingachitika. Atiuze kuti chimachitika ndi chani ku Minister of Defense. Kuti ndege jaigwe. Chifukwa chimakhala chonchi. Muntu akatenga mfuti kuphanzache. Suti mamangidwa ndi mfuti jai. Ama mangidwa ndi muntu. Mwinoko wa mfuti yo ndamene mamangidwa. So waphaya malamulo. Chimozi ndege ja inagwa. We can't blame the plane kuti ndege inagwa. We have to blame the owner of that plane. Ko ndege manager, was it fit to fly? Ko chinachitika ndi chani? Komanso timaona behavior ya akulu boma mmene zinthu zimene zimachitika. Kunali kumaliro kunkhatabe. Mukati muone zithunzi kumbuyo kuseko. Aliyense cabinet minister anali pa phone. Pamaliro ta munthu ofunikira Ralph Kasambala senior counsel. Aliyense minister anali pa phone. Amayankhula ndi ndani. Therefore, silingambe kumanga onsewo ayi. Tiyambe kumanga kaya amene Minister of Defense amangidwe. DPP atithandize chonde boma lawo ijenelili. Atimangireko Minister of Defense wakale. Atimangireko Minister of Information. Tisataye nthawi zina ndi zina za DPP inde mupanga maplani ya DPP apanga apita mthalikawo. A professor of law. Apanga zinazo. Kaza chitukuko, kakuchipsa chimanga, kakupeza fuel, ka mafuta zipezeka, magesa ziyaka nthawi zonse. Koma chofunika kwambiri, Minister of Defense amangidwe with immediate effect. Before anything, DPP timange Minister of Defense pa Malwandani Cyrus Chilima. Kenako timangireni uyuyuyu kunkuyuyu Minister of Information amangidweso. So nyamena matuza Malawi zomwe zimachitika. Maboza. Komanso aliyense minister nthawi ndege imagwa anali pa phone kumaliro kunkhatabe amangidweso. Because pamaliro ofunika ngati manager upanga represent government uli pa phone. Amakama ndi ndani ma minister aja. Tione zimene zonse tizione amangidwe anthu amene wawa. Inene ndi chikhulupiriro ndithu kuti maliro amalemu vice president Comrade Cyrus Chilima suti anangomwalira ayi. There was a foreplay. Muchikhalidwe chathu sitinapange bwino. Pa umunthu azatha kuboma sanapange bwino. Kumaliro zona kumaliro. Uli pa phone minister. The whole cabinet minister. Akutuma president kaimire kumaliro. Koma uli pa phone. Umayankhula ndi ndani. Ndege yagwa. We get the misinformation.
were being misinformed. Amalawi tisapuse munthu anamwalira jati mamukonda panopa amene ujakanakhala president wa dziko lino. A DPP nawonso apapa ationese ngati zoona zimene akufuna apange zili zoona zenizeni pasi pa mtima. Chifukwa Saulos Chilima anayamba kusemphana maganizo ndi anzathu a chipani cha DPP. Tisayiwala Malawi hayi. Koma sanamupe anangochoka kuyamba chipani chache. Ku MCP anagwirizana kuti Saulos Chilima akhala pa mpando, amene Chakwera akhala pa mpando 5 years. Kenako Saulos Chilima azakhalanso pa mpando 5 years. Agreement atosala sinali ya 10 years. Chilima amene Chakwera alamule 5 years. Kenako akadani Chilima alamule so 5 years. Panopa nthawi iyi inali ya Saulos Chilima. So comrades Malawians tisasekerera ayi. A DPP ngati samanga anthu amene wawa lero li kapena mawa. Ngati samangidwa Minister of Defense wakale, ngati samangidwa Minister of Information. Tisakambeso zakugwa kwa ndege. Amalawi tiziwe mene tingapangire patoka. So nkhani ya maliro ayese amaliro amene akuonera. Maliro a SKC ndi malo wawa kwambiri. Maliro anthu ena anamwalira ja 8 ndi malo wawa kwambiri. Chifukwa akukhuzana ndi ndale. Komanso ma minister behavior yawo ku maliro anafika Sambala. Sana unese khadi wabwino kumakhala mafoni. Amenkho ndi ndani. Ndege yasowa kungochosapo mpando wa president pamene pamafuna pakhale vice president, kuchosa mpando wa vice president. Maliro asanaveke. What was happening? So Malawi basi tayi nthawi panopa tipaye commission of inquiry. Komanso commission of inquiry ya ku Malawi timatenga mbuli kumakhala mu commission of inquiry. Zimatithandiza cha? Mukatenge fumu yene the whole chief akakhala mu commission of inquiry. The whole reverend akakhala mu commission of inquiry. Zithandiza chani? Koma Minister of Defense amangidwe wakale. Minister of Information amangidwe. Amene wawa ayenda kuti amangidwe. Kenako tisatire. Chifukwa chani ma minister onse anali pa mafoni nthawi ndege imagwa ku maliro afika Sambala. Kodi minister amakhala pa foni akapita kumwambo waukulu ngati umene uja wa maliro state funeral. Kasambala was more like a state funeral. Pa state funeral basi minister ali pa foni amakamba chani. That means kwa in short amapanga plan. Amauza na zomwe zimachitika pakati pa Lilongwe ndi Muzuzu kukhuza nkhani ya ndege yomwe anakwera vice president. Comrades Malawians, good morning on a sad note. Thank you.